Biasa engka to massumbang iko itanaiwi. Mamassumbang, aga napau? Wedding amme kasi menceng-menceng waramparakku. Biasa engka makkoro? Biasa? Angakku bawanni. Engka to massumbang makkoro, Pak? Magi massumbang, sarekko mai kasi menceng-menceng waramparakku. Engka toto itanai, magi massumbang. Aga napau? Wedding jaji kasi, wedding ammani napaja-paja lasakku. Biasa? Biasa? Angakuni. Aja mota masela makkeda maki salai de. Ke, ke, ke. Engkami aga-aga melo ipalempuraki makkeda, iyetu pabbereta, Pak. Iyetu sumbangetta, passidekkata, apapun judulnya, apapun bunyinya, ketika yang kita keluarkan itu di jalan yang Allah ridhoi, Pak, demi Allah, tabe. Engka aga-aga biasa de' nengka napalettukekki to panritata. Makkeda iyero sitongeng-tongenna anu yabbereangnge, Pak, de'pa natatteppa niatta, ternyata iye mettona tu waramparangnge millau doang. Ikan Bapak dan Ibu, iyemitu nawedding iruntu laleng asalamakengnge narekko engkaki mannennungeng pigau'i decengnge. Inilah dalam tinjauan agama yang dinamakan dengan sifat istiqamah. Iyeko engka to mulle pannennungengngi decengnge, gangkanna natiwi illo mangolo ri Puang Allah Ta'ala, maka insya Allah iyenatu tau kaminang madecenna i Puang Allah Ta'ala. Al-istiqamatu khairum min alfi karamah. Iyero sipa annennungengnge ilalenna decengnge, Pak, lebbi madecengngi na iya 1000 karama. Istiqamah itu mulia, Pak. Nasaba narekko engka deceng ipapole, nato mannennungeppa polei, maka insya Allah weddingngi mancaji saba nassabari namaloppo pallolongetta riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Naiyakiya sebalikna, namo maga battoana pappideceng ipapolewe, narekko iya siwettu na iya ipapole, iya siwettu na iya ijama, tidak ada sifat istiqamah di dalamnya, maka pastikan, maka wedding jaji iyatu deceng ipapolewe, Pak, de'na maraja riolo alebbirenna Puang Allah Ta'ala. Makanya Nabi menyampaikan, na iya amala kaminang madecengnge, al-mudawamatu wa in qalla. Narekko engka deceng mupapole, marenni togi deceng mupapolewe, lao tengnga togi deceng mujamae, iyekko mannennungekko papolei, insya Allah iyenatu gau-gau malebbi riolo alebbirenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji aja tarapangi aleta, Pak. Makkeda iyapa melo pigau'i decengnge narekko deceng battoa, de'. Aja na irapang alewe makkeda iyapa wasengngi aleku mappideceng narekko pakkasiwiang battoa ipapole. Betul, itu adalah ibadah yang besar, tapi yang kita inginkan di hadapan Allah, madeceng agagae, Pak, narekko simata mannennungeng ipapole. Bere jama'ta pangkaukeng battoa. Yetu mappakedoe, Pak, lo mabbere jama, pabbere maloppo itu. Nasaba mega tau madisi watakkalena, Pak, tapi cumpa'i ri masigi kega pa wettu. Yeko gala icorita, Pak, liwa je galana. Tapi kega pa irite wettu sellu ri awana babanna masigi. Kenapa? Karena sehat dia miliki, tapi panggilan iman itu dia tidak miliki, Pak. Pekkue je de' nappunnai, Pak, tabe, mohon maaf. Urampe onna makkeda iyetu itellai pappideceng, Pak, pappenyameng loppo to. Nasaba magai, iyako meloki lolongengngi decengnge, Pak, mesti illau. Orang yang berzikir mesti minta kepada Allah agar dibimbing hatinya untuk senantiasa berzikir. Orang yang ingin bersyukur mesti minta kepada Allah agar hatinya senantiasa bersyukur. Toppapolewe pakkasiwiang mesti nillau sarekkoammengngi simata madeceng batena papole pakkasiwiang. Jadi tabe taparajakka dampeng. Yeko engka tau lino, Pak, de' napaja tinillau ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, tapaddibolangekka waramparang, tapaddibolangekka adisingeng, tapaddibolangekka dalle nennia jama-jama hallalae." Kalau itu yang kita minta, maka itu tidak salah. Tapi tabe, Pak, makanja kapang itamba-tambai siparelluatta. Ibu, Bu, kira-kira iko itanaiki, biasa mokki gajero millau ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, talekka pappedalle hallala," biasaki? Assesso kapang? Biasa tilau? Tabe. Biasa to tu kapang to marillau, "E Puang, penceng-pencengekka kasi adisi-disingekku pake makkasiwiang," biasa? Itu tidak salah, tapi mohon maaf. Biasa garo pale tilau ri Puang Allah Ta'ala, "E Puang, iya ko tapencengi sungekku, tapenceng toi kasi lunra'na pakkasiwiakku." Biasa tilau? Tacoba gare tapikkiriki, Pak. Ini jarang ada orang yang minta, Pak. Makanya tidak heran ada orang, Pak, mohon maaf. Ibadah itu adalah jalan agar kesusahan kita diangkat oleh Allah. Tapi engka tau, Pak, pada-pada moi, de' nasibawa purana massempajang. Kenapa? Persoalan itu tidak diangkat oleh Allah. Nasaba magi, Pak, de'pa naruntu cenninna pakkasiwiangnge. De' naruntu i decenna, Pak. Mereka tidak dapatkan halawatul ibadah. Mereka tidak mendapatkan nikmatnya ibadah itu di hadapan Allah. Nasaba magi, Pak, lunra'na pakkasiwiangnge mesti illau topa ri Puang Allah Ta'ala. Illau lagi, Pak, dalle ko yalekki, apalagi ko de' metto nengka mallau. Pada mate tu, Pak, to sukkuru'e. Iya ko engka tau, Pak, melo ipagguru sukkuru, biasa moga ji millau sarekkuammekki utu sukkuru. Pada mate tu to simata massikiri, biasa moga millau sarekkuammengngi nampi ko Puang Allah Ta'ala paringerrang. Makanya kan kita kan biasa diajarkan doanya. Apa doanya? "Allahumma a'inni ala dzikrik." E Puang, tatulungnga kasi sarekkuammengnga simata maringerrang. Nasaba narekko tania Puang Allah Ta'ala tulung na to maringerrang, Pak, tallemma-lemma mopi ri tengngana jama-jamatta. Narekko tania Puang Allah Ta'ala mampi i atitta na to maringerrang, Pak, na de' nerulle pakengka i tellae pappideceng, nasaba magai, na de' mettoji nengka naelori Puang Allah Ta'ala. Jaji inaro nangnge nengka adakku makkeda de' satu namarigaga to milo dalle, de' satu na to marigaga milo waramparang dan sebagainya, tapi illo toi sarekkuammengngi Puang Allah Ta'ala simata nampi i atitta maringerrang. Asukkurukengnge makkutu. Yekko tania pattulunna Puang Allah Ta'ala, Pak, nassabari na de'na to sukkuru marajjing. Naebati rajjing itu asukkurukengnge, Pak. Syukur itu perkara sulit. Apa mega tau iya pa nasukkurukeng narekko anu deceng, sedangkan yekko anu de'na madeceng, Pak, de'na sukkuruki. Tapi bagi orang beriman, Pak, derajat syukur itu de'na gaga napasilengeng pabberena Puang Allah Ta'ala. Iyanaro melo isappa idi. Yekko Puang Allah Ta'ala tentuangi, tarimani. Nasaba magi okko toni tu iruntu yukkuru asukkuruketta. Begitu juga dengan ibadah kita, Pak. Pekkoni wedding jangaji passempajatta mancaji pallawa ri pappidecengi kalau sekedar kita melakukan ibadah itu. Maka tabe, bagi orang-orang yang telah istiqamah dalam ibadah, wedding kapang tapenre-penre si derajatna pakkasiwiatta. Pekke carana ipenre-penre derajatna pakkasiwiatta, Pak, tapatennang-tennanni atitta narekko meloki papole pakkasiwiangngi. Illaui ri Puang Allah Ta'ala, tennapodo sempajatta mancaji pappacakka ati. De'na purana ibuatta kabbere'e salasainna urusatta itajanna imangnge mabbere sala, tidak, Pak. Ibadah yang khusyuk itulah justru yang akan membuat perubahan dalam kehidupan, Pak. Iyako makanja ilau-lauanna sempajatta, insya Allah mattuju-tuju pangkauketta. Tapi narekko de'pa namakanja pallao-laonna pakkasiwiatta, sempajatta dan sebagainya, iyanatu namaderri engka mopa tau, Pak, mappasigaru-garu. Yekko mabbicara makanja tapi nadapi lesang esso pinrasi. Purai nangnge massempajang loro makanja tapi natama si asra pole si. Magi nasaba sigaru-garu mopi, Pak. Magi nakkua nasaba sempajangnge de'pa nancaji pakkampi ri lalenna pangkauketta. Makanya dalam tinjauan ilmu tasawuf itu, ilalenna bicaranna panrita pattasawufutta, Pak. Iye metto narekko melo ipakanjaki tu lao-laonna gagae, Pak, mesti mettopa ipatenna jolo pappenedding. Mega, Pak. Okko mopi to mala wejenne, iyako makanja memenni paringngerangi tabbawa lettu sempajatta itu. Tapi uppanna-uppanna nato majjenne, nato mapperri-perri, ai, makkotomi tu ilalenna sempajatta tu. Iyako masennangngi, Pak, majjenne, le pikkiriki madecengi nangngero tungka-tungka wejenne iya engke maggessa ri watakkaleta, Pak. Pikiran-pikiran itu yang akan menjadi buah zikir, sehingga dalam salat itu pun akan terbawa. Matenna pappeneddita massempajang. Tama siki masigi e, pakanjaki memanni paringeratta. Depa na ibuat takabbere e, le bacani paddoangenna. Allahumma ij'al fi salati qurratu aini. E Puang, tapancajangnga ilalenna sempajakku pappacakka ati. E Puang, tennapodo kasi sempajakku mancaji sese laleng nawedding macakka atikku. Magi naillau iro, Pak? Sarekkuammengngi iyako macakkani atitta, insya Allah mattuju-tuju laleng manenni sininna pangkauketta. Makanya kita selalu minta kepada Allah. De' napaja iputimu-timu ilalenna sempajatta, ihdinas siratal, ihdinas siratal, tapalamo to? Surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idi mi pamusompai. Idi tomi pawonroi millau tulung. Jaji, iyako mupauwi idi pawonroi millau tulung, idi to wonroi pamassompa, aja lalo nagaga-gaga mupakaraja lainna. Pak, de nawedding de napabballe-balle ko Puang Allah Ta'ala. Iyako timupuade iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, namega mopa pemmali salata, berarti makurang mopi tu iyyaka na'buduta sibawa iyyaka nasta'in. Mega potongeng tu pamakoroi. Mitau ladde narekko pemmali bicarangngi. Tapahamo pa ko makkedaka pemmali? Ha? Biasa mo tengkalinga ko makkedaki pemmali? Biasa? Iyetu pemmali engka to decenna toko to ja'na. Tapi akkali tutuki. Iyeko yappemmaliang itu menyangkut persoalan akidah, hati-hati, Pak. Contoh-contoh mi aja lalo, contoh-contoh tomi. Biasa engka to mette makkeda iyero nasa narekko tame Muharram maja. Onro ja'na namo melo'na mappigau te de topa. Magai, magi de mappigau, pemmali. Magi de makkebua acara, pemmali. Padahal de'ro pangajati nabaca ro iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mohon maaf. Iyanatu saba'na Nabitta napoji, narampe makkeda, iyero Nabitta, Pak, napoji massennu-sennuangngi, nacecca ladde mappemmalie. Pakanjaki. Upakkolingaki, Nabitta maladde napoji massennu-sennuangngi, tapi nacecca mappemmalie. Contoh, iyero ara'e riolo, Pak, iyeko melo ilo dangkang, jaji iyatu pemmalie, Pak, abiasangeng massossoreng ara'e riolo. Iyero ara'e riolo, iyeko melo ijokka dangkang, pemmali nasalewi babanna bolana, iyeko de nacengari sipa-sipa'na manu'-manu'e. Biasa maki mita manu'-manu'. Aga nasengi to okko mai manu-manu e? Dongi, Pak, dongi. Manu-manu? Manu-manu? Iyero nangnge to melo e massu dangkang, nappemmaliang alena massu ri dangkangenna, iya ko de' nacengari sipa'na manu-manu. Magai, Pak? Ita, te, te, te. Iya ko iyero manu-manu e takko luttu lo atauwi, najokkangngi. Tapi iya naluttu lo abio, soro i tudang, magai, nappemmaliangngi narekko luttu lo abio manu-manu nalo nadangkangeng. Oke. Magai, Pak? Ini persoalan akidah. Berarti engkana yatepperi papole passuka maja saliwenna Puang. Kalitutuki. Bahkan, iya ko maseka'ni na depa namelo luttu manu-manu e, Pak. Sipa-sipa'na tu ara e riolo, alena siseng lo gongkoi iro aju-kajungnge naluttu, naita luttuna. Batena, Pak, batena ini akidah. Padahal iyero idi to mateppa e, Pak, tabe. Sukku ladde'ni pakkakkasa'na paddoangeng iya engkai ibaca sarekkuammengngi namabela pappejae, Pak. Pappeja aga je maladde takkitauri, natitabaca narekko subui. Mohon maaf kalau tidak ada yang sependapat, Pak. Bukankah dalam doa kunut itu ada tolak bala yang luar biasa? Allahumma hdina fiman, wa afina fiman, wa tawallana fiman, wa barik lana fima. Kenre monro paddoangeng pattolak balana, Pak. Wa qina birahmatika syarra ma qadait. Eh, Puang, yekko engka pappetotoku mappetotoreng maja iya essoe, wa qina birahmatika syarra ma qadait, tapabelaiwi, tapabelaiwi, tapabelaiwi nasaba masesi matamu, eh, Puang. Taniaga paddoangeng pattolak bala ero, Pak. Na dena tapaja titabaca, tabaca ro. Yako titabaca, tabaca iro na maladde mopa maraja pemaliki kenro ki pale mi monro makkatenni. Yako tabaca tungka-tungka subuh, wa qina birahmatika syarra ma qadait. Itanaiwi magi de mappigau oppona Muharram. Makarame. Kalau itu yang kita yakini, berarti ada pendangkalan dan pengikisan pada akidah kita. De'na pada, Pak, narekko itanai te, magi de mappigau iko Muharram, aga napa mareppaka pada burane. Iya ko areppangeng napancaji alasang, de'na marigaga. Tapi iya ko makkeda majai narekko tame Muharram, berarti nacau-cauni Puang Allah Ta'ala itu tau. Magi nasaba Puang Allah Ta'ala makkeda uleng malebbi. Allah yang telah muliakan, kenapa kita yang mengatakan itu tidak baik? Betul? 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 Makanya Bapak dan Ibu, iyanapa akkegunana ipence-pence cenninna pakkasiwiang. Agar kita tidak terjebak dengan persoalan-persoalan seperti itu. Iyanaro tari ibaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, pura si ibaca ihdinas siratal mustaqim. Eh, Puang, inri lalo kakasi, Puang. Alengnga apatiroa pang ilalenna laleng malomoi nennia laleng malempue. Aga pi pale kenro pi melo monro pa maddennuang. Makanya tabe, iyeko engka tau, Pak, mattuju-tuju lalenni sininna gau-gauna, mattuju-tuju lalenni sininna kedo-kedona, maka iyanatu tau passimata yampi ri Puang Allah Ta'ala, de'na gaga, de'na gaga pappideceng iya weddingnge napasilaingeng pole ri olo alebbirenna Puang Allah Ta'ala onco'na, iyana engka masagena, Pak, wettu, iyana engka masagena cedde, Pak, pasti engka deceng napalona saba magai. Persoalan ibadah besar dan tidak besar di hadapan Allah itu yang membedakan adalah niat kita. Makanya hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, iyanatu saba'na, iyatu sitongeng-tongenna, Pak, to massidekkae, to massumbangnge, Pak. Tabe kongka tau nakenna, takkalami ipau. Biasa engka to massumbang iko itanaiwi. Mamassumbang, aga napau? Wedding amme kasi menceng-menceng waramparakku. Biasa engka makkoro? Biasa? Angakku bawanni. Engka to massumbang makkoro, Pak. Magi massumbang, sarekko mengkasi menceng-menceng waramparakku. Engka toto itanai, magi massumbang. Aga napau, wedding jaji kasi, wedding ammani napaja-paja lasakku. Biasa? Biasa? Angakuni. Aja mota masela makkeda maki salai de. Ke, ke, ke. Engkami aga-aga melo ipalempuraki makkeda, iyetu pabbereta, Pak. Iyetu sulumbangetta, passidekkata, apapun judulnya, apapun bunyinya, ketika yang kita keluarkan itu di jalan yang Allah ridhoi, Pak, demi Allah, tabe. Engka aga-aga biasa de' nengka napalettukekki to panritata. Makkeda iyero sitongeng-tongenna anu yabbereangnge, Pak. De'pa natatteppa niatta, ternyata iye mettona tu waramparangnge millau doangekki.